Mittelbea, rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde Christmas gilja re·angna am·enga. Demna nokoni re·baa ia angni manini nokona. Bisongming apsan re·anggen. Ia mani mangni nok sokjok. Ode bisongming apsan re·anggen. Tarijokba gilja re·na. Changa tarijok, re·nasa re·joengjok. Awe? Maiaka. Demna ian Jisu bi·sa. Jisu bi·sako niatna. Ian gilja noko tarie dongimin. Da·ode gilja jokaha. Alamala gilja nokni biaprangko mesokatna. Demna anga angni video ka·arang namjaha. Ta·rake ka·eming, vlog ka·rongjeming changja anga. Ka·sinesa ka·na nangachim. Demna chakchike nipaichina, sakantikon mol·mola. Skorang miksula bingsip bingsip video ka·ode, sko miksulanga, an·tangan niming sko miksulangajok. Vlog video ka·rongjeming changja. Demna da·ode gilja jokaiaha. Re·aigenok. Jokaha, da·ode re·aigenok nokchi. Knalsalo. Bisong apsan sa·chimkon debo. Bye.